Kardom. KAT News abitung pen non nangkeleji Phre niphai 5 pen niphai 8 arni an. Ingdeng 27 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje lapen Durga Puja. Suri suri akardom lapen ahirjume nangpajir-iklo KAT News kelang arat do-an aphan lapen jutang kachinghon arat do-an aphan ta. Kardom. Rong Ketong Angdi pen Langso Le-et along 27 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kepangcheng. Monsam abirta kevan pen Karbi Anglong angkang Durga Puja kepangcheng. Karbi Film Society, KSA lapen Mahila Samiti chelangpet pen Zonal Karbi Youth Festival ingsamjin pen kapachun thekji aphan pherangke amei kepha. Karbi Anglong District Council Founder Member karlitang David Longehi Memorial Children Park ingpupon tanglo. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Junali Timungpi, non birta angton pen arju-ik tha. Diphu Manja KSA Zone pen Langso Le-et along Phre niphai 5 arni aningkanvang kangsam apor Rong Ketong Angdi Angdi pen 27 angdeng Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon pangcheng pon tanglo. Meklip-lap pen jutang amukak puson henlo. Langso arong ketong nangkok athe abang jasemet pet abang ke ilitum Karbi akhei along jasemet pet kecheng itum hako ko pen pusitame itum Chomangkan along pen chenglok lapen kaprek kaprek ilitum along lapuson lo kaprek kaprek festival along pusitame lapuson itum rong ketong lo putangte ajo si tongtok. Pusitame penang an adim along abang ke adap lapuson si tong rong diti, lasi non ladak Langso Le-et apirthe along abang ke ladak jasemet pet Diphu Manja KCS Zone pen dak chepati pi pon abang ke non ajo apor mate arni kangsam apor si non dak rong tong ponlo, lasi isi jutang kapachingthur labangso jutang kithidang ajutang kapareng thu pu lapuson si non itum theklonglo, lasi non penang an arji dingklui pen jasemet pet kedamtang arni lake ingdeng 26 abang ke Sapjan mate Phirulangso pu adim si bilo, lasi pining abang ke ingdeng 27 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje abang dak Diphu Manja pen chepati pi pon si dak labangso Langso Le-et along si non pado ponlo, lasi non rong ketong labangso along do ponlo, lasi labangso along ta kachepate si non itum thek ponlongpo, lasi penang an dak itum arleng kethe pen chenglok dak penang an man kedo lapen man pen kedo lapen kadokave riso ejang pen chenglok lapen ke penang an phusar phisar atum ta ladak nangchetongdun do, lasi alanglitum ahin pen penang an ladak nangchepadukdun do pusi pu, lasi non abang ke jasemet pet ingdeng 27 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along along dak Diphu Manja pen chepati pi pon do Langso Le-et along chot apu kali kaprek kaprek adim along ta do dak. Monsam abirta kevan pen Karbi Anglong along ta ningkreng ahut arong aje Durga Puja ason ason achaimek dengsi pangcheng pon tanglo. Keme aphan kerai lapen kaheno aphan kaparem. Ningkreng apor ahut kebi a-Durga Puja Karbi Anglong arongsopi Diphu pen chenglok Karbi Anglong penang an adim along Durga Puja pado pon bomlo pusi nelitum apherangke ladak birta nangpale. Diphu Manja tovar 9 Miles Durga Mondir along Phre niphai 5 arni Karbi Anglong along kedo 12 arat arnam aphan kekroi arat Durga arnampi akengri pale damsi ahirjume chohang dam rinti. Arnam aphan kekroi arat the sere the kumbong pen Durga arnampi akengri thokjir dam. Halapu Manja Mohongdi Chua Longnit haihui along ta Septami arni along pachetongdunsi Durga Puja katalon achaimek pangcheng pon tanglo. Phre niphai 5 arni pen niphai 8 arni an Karbi Anglong, West Karbi Anglong aro atok anu along sitame ingdeng 27 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ingsamjin pen kapaman pon thekji aphan penang an alamthe pen Karbi Film Society, Hamren Regional Committee, KSA Hamren Head Branch lapen West Karbi Anglong Mahila Samiti mate so-arlo asong atum pen Hamren Fishery Training Hall along Phre niphai 5 arni pherangke amei kepado pon abirta pherangke Hundor Kro pen birta nangpale. Pherangke amei along West Karbi Anglong District Mahila Samiti amephi Rinu Tissopi lapen chunbang Icon Timungpi atum pen rat aphan kachiningri pon lake alongtin Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along kelangdun atum an sitame methang apindeng sumpot choklim kachipindeng pen kelangdunji aphan kachiningri pado. Jutang jubat henlo khei achethe, pindeng sumpot henlo khei araje. Lasi bangso araje along alil acham kipidun lake methang apindeng chingthang pen kelangdun henlo puta ningje. Ke lahelo, ladak lamarjan pini kepaklang pon do, ladak keme do, kaheno do, ilitum kamatha nangji. Labangso kamatha jongsi ilitum pakut, chokchedet pulote ilitum aron langno alongsi damjuipo. Apotsi ladak kachiri nangji abangke bikhekkoi ke non thurmi ove kimi atumsi ladak abang kachiri dun nangji. Lapen labangso kachiri along abang ason helo, nangtum apor pen keduk, apor pen kedam, apor pen kecho, apor pen kejun, lahai ipi hukum, ipo hukum, bangso along charju nangji, charju pensi labangso arong aje along nangtum chitu dun nangji, cherap dun nangji. Kadokave ta lake arpulo, je ladak Trikam atum det le labangso akam kapechun unji lapu kali. Kadokave ilitum kedo-an arat cherapdet pensi labangso Karbi arong aje ilitum pachun thek nangji pen pachun long. Kengsi alamthe abangke lapuson henlo. Isi arong aje abangke ilitum aphan kenangsot. Isi akhei amoi arbung pena. Lasi kechengsi arpu ke nelitum Pulami Sordo Asong ahin pen lake api apo lapen osomar. Osomar atum aphan lapuson apor ahut arong aje along ilitum chetoidun vek nangji. Halaso kachetoidun ahut nanglitum mate ilitum kadokave osomar aphan sitame chethan chepadidun peme pensi ilitum chetoidun nangji. Lapen kedo kedam apor kachingthang haladak arong aje along kedun pen along klam along kapeledun, mesen pen haladak emethang jutang jubat along klam along sitame kelangdun, dovet thakvet, labangso arpu api apo atum arpu thedung, lapen ke hala osomar atum sitame arjuvek nangji. Lalo ison abangke, sonni abangke, labangso jutang jubat along klam along pulo tangte, mena Karbi akhei anke, mena pindeng sumpot chingthang veksi dun nangji. Labanglo, lapen ke kethom angdeng labangke, nelitum Sordo Asong ahin kachiningri thulet thot ke, lapusonlo, ilitum khei along abangke, kadokave angton rong rup asor pen danglok, officers, kethe keding atum, principals, lapen ke teachers, lapen ke song do-an, ladak Riso Nimso Asong pupelo, ajat ilitum Karbi Anglong angbong kedo, mate ilitum ahavar along kedo asong do-an atum sitame, ilitum ning aklong pen kecherap kachetodun, alir alam kepidun, labangke kenangsot pusi nelitum Hamren Sordo Asong lapen ke West Karbi Anglong Mohila Samiti mate Sordo Asong ahin pen puthot kachiningri alamthe. KSA Hamren Head Branch ameiphu Timothy Rongpi pen ajok kethurmi riso ejang atum aphan kachiningri pon lake rong aje isek raki ahormu kecho kejun pen rong aje along kedundedetji aphan pachini. Athe araki pen mei along kedun pen rong aje alon kavedet cheman thek. Lasi lapuson araki ahormu pen kachepaheloji aphan kachiningri pado. Pon along nelitum KSA Hamren Head Branch ahin pen ta kapachini mate chiningridun alamthe lapulo. Aningkanvang sitame ilitum ladak havar Karbi Riso Rong Aje Amei ke dobomlo. Sitame ilitum theklong Hamren along abang, penang an a-youths mate riso nimso atum abang kangri kangkrang pen ladak kahuri kabohong lason dokok titi. Lasi je nanglitum ta mathatha, ladak labangso amei kapechunji aphan tirikam atum pen chenglok cherap chetodun atum ko-an lone keram kerong pen labangso amei kapechun. Lasi nanglitum labang nanglitum matha munthi pon parsitha, la ko-an amei kethe mate kapechunji aphan la-an kesunglo. Sitame penang an atum abang ladak kachihuri kachibhong kangri kangkrang pen kevangsi ladak lason dokok titi. Lasi nelitum volunteer sub committee mate Hamren Head Branch KSA pen sitame kedamtang nelitum OC dak Hamren Police Station along tame nelitum damlo, chingki chingvai damlo lapen along isi nangcherampo pusi lamchak nangchipidunlo. Lasi nelitum pen non puthot pini ta chiningri thule thotlo. Pini abang ke nelitum Hamren labangso Rong Aje Amei along mesen me-et kachihuri kachibohong lam lun kavepin pen labangso amei ingsamjin pen kechunji aphansi nelitum KSA Hamren Head Branch ahin pen chiningri ponlo. Karbi Film Society Hamren Regional Committee Auditor Sar Khorsing Teron pen penta Rong Aje isi riso ejang atum langdun pusitame athik apor pen kedo kethak kachingthang ot adur kachelang lapen chibohong chihuri kavedetji aphan pei lapen po atum sitame methang methang asomar atum aphan chelangdun pame nangji pusi rat aphan kachiningri padopon. Non malomso apor aphan birta amo ingtonpik sinang. Labangso aningkan Hindu atum Durga Puja Karbi Anglong arat kedo-an atok ani atum aphan tame ahin pen Ma Durga ahirjume kehang pilo. Lapen ke Karbi Anglong kedo-an arat atum rengdok rengni kedo longji aphan, lapen ke non kethur ni ave atum aphan methang jongjong kerengji laso amethang kacharcharji avarsai alam jate ahirjume, Ma Durga ahirjume piji aphan neli alam aphan chordom iklo. Lapen ke Karbi Anglong riso ejang atum voreng avarsai kelongji apharman tame neli Ma Durga aphan neli hirjume chohang lapen Karbi Anglong ajirping plui pen kachesong, hemprek pen chenglok, border issue pen chenglok, kaprek kaprek sai angdeng an tame Ma Durga ahirjume nangpidunji aphan neli Arnam aphan choningrilo. Lapen ke lahai sai angdeng an tame kechunji aphan Ma Durga ahirjume nangpidunpo pusi neli Arnam aphan chongduklo. Lapen Karbi Anglong arat kedo-an non Karbi Youth Festival katalon non along tin zonal along chepate abang bangphi aphan tame neli ahin pen alangtum aphan festival akardom jutang kachinghon arat kedo-an, lun-an kachinghon, ariso ejang pen chenglok, sarpi sarpo, lunsepo lunsepi, duhui diuchepi atum aphan ta neli ahin pen hirjume hangpilo, lapen alangtum aphan kurvangthu pajirlo, lapen ke ilitum Karbi atum tame je choklim puisi angthek jutang jubat pen tame ilitum Karbi Anglong arat kedo-an rat aphan pachini nangji, waidak larsa pen pachini nangji, je itum ta Karbi atum ta khei kangthim pu lake isi jutang jubat pen ta itum rat aphan pachinilo pen pachini ponbomlo. Lasi neli ahin pen kadokave ta puthot Durga Puja lapen ke Zonal Festival katalon dun-an abang bangphi atum aphan tame neli aklong pen suri suri akardom pajirlo. Anglongor বাসিন্দা সকলো জাতি জনগোষ্ঠী মোৰ ফালৰ পৰা মা দুৰ্গা শুভেচ্ছা জনালোঁ, যাতে এবাৰ দুৰ্গা পূজা সুখ শান্তিৰে সকলো জাতি জনগোষ্ঠী একেলগে এই মা দুৰ্গা আশীৰ্বাদ আমাৰ কাৰ্বি আংলং যাতে শান্তি বজাই ৰাখে, সকলো জাতি জনগোষ্ঠী আমি একেলগে বসবাস কৰি কাৰ্বি আংলঙৰ শান্তি বজাই ৰাখিব লাগিব, কাৰ্বি আংলঙৰ উন্নতি কৰিব লাগিব, কাৰ্বি আংলঙৰ পৰিৱৰ্তন কৰিব লাগিব। আমাৰ মাটি, আমাৰ ভেটি যাতে কোনো দখল কৰিব নোৱাৰে, তাৰ কাৰণে মই মা দুৰ্গাৰ ওচৰলৈ আশীৰ্বাদ খুজিছোঁ, যাতে তেখেতে সেই আশীৰ্বাদবিলাক দিয়ে। আৰু লগতে আমি বহুত দিনৰ পৰা আমি অট'নমাছ ষ্টেটৰ স্বায়ত্তশাসিত ৰাজ্য আমি দাবী কৰি আহিছোঁ ভাৰতৰ সংবিধান, সেই সংবিধানটো যাতে মা দুৰ্গা আশীৰ্বাদ দি সেই সমস্যাটো যাতে সমাধান কৰে, তাৰ কাৰণে মই মা দুৰ্গাৰ ওচৰত মই প্ৰাৰ্থনা কৰিছোঁ। আৰু কাৰ্বি জোনেল ফেষ্টিভেল, দুৰ্গা পূজাৰ লগতে কাৰ্বি জোনেল ফেষ্টিভেল পাতিছে, ইমানখিনি ডেকা যুৱক যুৱতীবিলাক যিটো ইউথ ফেষ্টিভেল তেওঁলোকৰ যিটো পাতিছে বা পাৰ্টিচিপেণ্টছ কৰিছে, তেওঁলোকৰ মোৰ ফালৰ পৰা বা যোগদান কৰা যুৱক যুৱতীসকলৰ মোৰ ফালৰ পৰা আন্তৰিক শুভেচ্ছা জনাইছোঁ। যেনে কাৰ্বি আংলং মিলি প্ৰীতি সকলো জাতি, বৰ্ণ, ধৰ্ম, ভাষা, ভাষী আমি একেলগে বাস কৰি কাৰ্বি আংলঙৰ এটা নতুন দিগন্ত ৰচনা কৰিবৰ কাৰণে আমি গৈ আছোঁ। তাৰ কাৰণে মা দুৰ্গা আমাক আশীৰ্বাদ দিব বুলি আশা ৰাখি সকলোলৈ পুনৰবাৰ আকৌ মা দুৰ্গা আশীৰ্বাদ আৰু শুভেচ্ছা জনাই মোৰ সকলোলৈ কাৰ্বি আংলং ৰাইজৰ ফালৰ পৰা আকৌ আকৌ নমস্কাৰ জনাইছোঁ। Kanj Shopping Mall is a Govt of Assam Enterprise under Hill Areas Department. A glorious one year now. Here's everything you need. groceries and household supplies, cosmetics, personal care and skincare essentials, appliances and electronics, stationery, men's and women's clothing along with tribal clothing. Also a huge Durga Puja offer on Swati brand. An offer you cannot refuse. Kanch Shopping Mall, Diphu Manja Road, Manja Industrial Complex, 782461, Manja, Karbi Anglong, Assam. Claret Unisex Beauty Parlour ahin pen varsai keme kepipon. Lasi lason avarsai keme along ninghang atum ali cho-endun-ik tha. Varsai keme lake chiklo jonthrok aphan kapamat ase kepiponji. Lasi apor panhok hepin pen Claret Unisex Beauty Parlour along patebok dam-iknon, Rongpharpi Rongbe Road, near Iron Bridge, Diphu, Karbi Anglong. Lasi la-an sose kachini lethotji aphan laso number 6001213664 along humri-iknon. Neli Kopili BDC a-chairman. Lasi neli pini pen non dak Karbi Anglong Karbi Youth Festival lapen Durga Puja kedoponji non kevangji tarik 5 pen tarik 18 an doji. Lasi labangso aphan neli dak gutei Karbi Anglong arat aphan non kevangji Karbi Youth Festival lapen Durga Puja, labangso a-Durga Puja aphan neli ahin pen neli kadokave arat aphan Arnam ahirjume hanglo, athe labangso Karbi Youth Festival, Zonal Festival lapen Durga Puja, kadokave chevong charvo avepin pen labangso sonni ahormu kechunpon pameji aphan neli kadokave arat aphan kachetongdunji aphan neli ahin pen kadokave arat aphan choningri ponlo. Kardom. To, kardom, neli men Rupsing Teron, neli Socheng MDC constituency, Karbi Anglong Autonomous Council EM. Non ningkan suri ningkan 19, laso ningkan aphan non kevangthubom laso Durga Puja lo, ba kedothubom Lokhi Puja kedo pangrumpet. Ningkan isi angbong kadokave ingsamjin ingsamdok pen kedo longji aphan, lapen botor bokan kemeji aphan, kadokave rat det a-ok apran mesen pen itum kejokji aphan neli Arnam angno chordomlo. Lapen adunthu abang methang jutang dokok apotsi itum jutang si pechan ponji aphan itum ankanvang ason thakthak. Itum Karbi Zonal Festival pulo havar amei pusi nonke irponlo. Laso alongtin havar amei along ta Zonal Festival ason nonke dopon. Laso jutang pechan ponji aphan kadokave keklem pon kedam pon aputhak kecheng pen kejut an. Ansi itum jutang pechan pon keklem pon kedam pon ahut, ansi te okpran mesen kadokave kachepate atum lapen kelang kachari atum ta okpran mesen pen laso ji aphan, ansi jutang itum aphrang kaponji aphan ankanvang ta itum kedobom son son non kevang tiji abang ta mesen pen chunpo. Papachunji aphansi neli Arnam angno hirjume lapen chordom. Singmonjir Children Park cum picnic spot, a place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 9101433731, 9365207012. Singmonjir Children Park, Chirikangnet, Ward number 4, Diphu, Karbi Anglong. Vangtha, vang-iktha, electronic ahormu nanglitum ador kijumhek pen longpon-ikji. Lasi apor pachetondun pen varsai keme cho-endun-ik sinang. Nanglitum longpon-ikji lake fridge along a-brand LG, Samsung, Sony, Whirlpool, Haier. TV along a-brand do lake LG, Samsung, BPL, Akai. Washing machine a-brand lake Samsung, LG, Haier. Lapen ke dothulang plastic chair, table, steel lapen plywood furniture lapen ke solar inverter ta longpon ikji. Lasi nanglitum nanghumri iknon Ashok Prasad Chattery, Bokolia Electronic and Electrical Akulat, Bokolia Main Market, Karbi Anglong, Assam. Claret Beauty Salon Unisex is opening its door for 6-month crash course on beautician and cut. Interested person may kindly come and contact Claret Beauty Salon Unisex near Iron Bridge, Rongpharpi, Rongpi Road, Diphu, Karbi Anglong. Document requirements are recent photograph, voter ID and caste certificate. Dihin amo pi puthot birta along vangthulo. Karbi Anglong District Council Founder Member Karlitang David Longinhi Memorial Children Park Phre niphai pho arni kangpupon abirta West Karbi Anglong Kheroni pen pherangke birta nangpale. Ahut isi Karbi Anglong angkang anong me chethangklong mate Karbi Anglong District Council kesengcheng ahut kechengsi abangphu mate member lapen Karbi Anglong kechengsi Railway Department along ticket collector havar arlo habit a-ingnar ajat kelangno kapathi a-license kelong pen chenglok rat aphan chokam amo kacharli amo kemesen rong rup kachari amo kangthur abangphu Karlitang David Longinhi aphan chikimosi osomar kepajui amir biri ingpupon tanglo. David Longinhi amethang arong Amreng arong Atipit alongsi bangso osomar amir biri selamsi Phre niphai pho arni ingpupon. Kangpu amei along asopo akleng Sar Roy Inghi pen kacharipon amei along Kanchas Dikom amephu Ajit Timung pen chenglok aton arat atum chetongdun. Karon David Longinhi তেওঁ অকল আমৰেং এৰিয়াৰ লিডাৰ নহয়, নেতা নহয়, তেওঁ গোটেই কাৰ্বি জনজাতিৰ এজন লিডাৰ। কাৰণ তেওঁ কাৰ্বি দৰবাৰৰ মেম্বাৰ আছিলে আৰু সেই কাৰ্বি দৰবাৰ হৈ তেওঁলোকে এটা সুকীয়া জিলা এটা দাবী কৰিছিলে, ডিমাণ্ড কৰিছিলে আৰু সেই দাবীত তেওঁতো এজন মেম্বাৰ আছিলে সেই কাৰ্বি দৰবাৰত। গতিকে তেওঁৰ নামত আজি এই ইয়াত এটা পাৰ্ক, এটা memorial park, children park আৰু তেওঁৰ যিটো প্ৰতিমূৰ্তি উন্মোচন, এইটো এটা খুব ভাল কাম। আৰু তেনেকৈ কৰিলেহে আমাৰ এটা বুৰঞ্জী এটা থাকিব আৰু ভৱিষ্যতৰ আমাৰ যিটো উঠি অহা চামে নিশ্চয় তেওঁৰ পৰা কোনো এটা, কিবা এটা ইনস্পিৰেশ্যন মানে আশা পাব তেওঁ কাম কৰাবিলাক। গতিকে মই নিজে আনন্দিত যে আজি এই উন্মোচন অনুষ্ঠানত মই নিজে উপস্থিত হ'ব পাৰিছোঁ। গতিকে ডেভিড লংহি তেওঁৰ নাম অকল ইয়াত আমৰেং এৰিয়াৰ জনাজাত নহয়, গোটেই কাৰ্বি জনজাতিৰ ওপৰতো তেওঁৰ প্ৰভাৱ আছে আৰু গোটেই কাৰ্বি জনজাতিয়ে তেওঁৰ বিষয়ে জানে আৰু কাৰ্বি আংলঙত থকা কাৰ্বিৰ বাহিৰেও কাৰ্বি আংলঙৰ বাহিৰত থকা কাৰ্বিসকলে তেওঁৰ কথা ভালদৰে জানে। Miss Tekelangjun 2019 aningkan aphan pindeng sumpot kachipindeng lapen kachipate aron kachipate asami atum aphan se kethan pon pusi ladak birta nangpale. Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along pachetonsi Miss Tekelangjun kachipate doji. Laso kachipate along kadokave bang 41 asami atum amen chethap rintilo. Kachipate Karbi apindeng aputhaksi kachipate doji, kachipate dunji asami atum aphan kachipate aron haihui Nurak Club pen se kepipon. Karbi Prime Time abangke lapu-ansi kangton peklo, dome thakme, kurvangthu.